Aruba Tourism Authority durante añanan ta haci diferente actividad. ATA como autoridad di turismo ta operando den un manera serio cu ta ehecuta loke mester wordo haci den un proceso pa tin un bon maneho y p'esey mes ATA ta preocupa pa entrega di e rapport anual cada bes. Dirigí e mundu di turismo tin su retonan, pero ata a demostrá di manehá esaki den bon forma i por ilustrá esaki tambe den nan rapòrt anual. Nos resientemente a entregá nos rapòrt anual pa aña 2015 ku resultado sumamente positivo finansieramente. Mi ta kere sigur un aspekto di menshoná ta ku Último 5 añanan, tur aña, ATA a sa di presentá un rapòrt anual ku resultado neto positivo i parti di e modelo di éksito ta e parti finansiero i e echo ku nos por hasi nos aktividatnan, pero tambe nos por konta ku reserva i riba dje nos por presentá resultadonan anual positivo tambe. Nos a entregá nos rapòrt, pero e último 5 añanan nos a bin ta hasi esaki na tempu, rapòrtnan i análisisnan ku ta konta ku ouditoria independiente, kondusí tambe dor di kompanianan di accounting independiente i ku mi ta kere ta duna un stempel sigur di e echo ku esaki ta kumpli ku tur e rekisitonan internashonal. Kisas algu ku nos no ta menshoná hopi, pero e accounting standards ku ta wòrdu apliká na ATA tambe ta uno no usual, e ta hopi mas rigoroso i hopi mas eksigente. Mi ta invitá boso pa buska mas informashon di esaki, pero accounting standards ku nos ta apliká na ATA ta IPSAS i esaki na aña 2011 konforme lei a disidí ku esaki ta loke ATA mester kumpli kuné. E kompania di accounting ku ATA a skohe ta uno basta úniko den region i ku tambe ta traha ku kompania di gobièrnu na Hulanda. Ta un doló di kabes pa haya un kompania di accounting ku por hasi ouditoria riba prinsipio di standard aki, pero nos ta hopi orguyoso tambe ku nos ta kumpli ku e ouditoria, nos por trese resultadonan positivo i konforme un standard asina haltu. Otro kos tambe ku riba inisiativa propio, nos tin un ouditoria mensual tambe, atrobe, hasi dor di un kompania di accounting independiente. De facto, ora tur luna nos a pone ouditoria pa nos mes. I tur e rapòrtnan aki ta duna nos resultado, ta midi kada paso ku nos tuma di parti di maneho di ATA tambe. Pues ta diferente ehèmpelnan, ku mi ta bisa ku ora ku ta trata i ora tin alegashon di seriedat i deskonfiansa di maneho, mi ta kere esakinan fuera di resultadonan konkreto, di kantidat di bishitante, di gastu ku esakinan a laga atras, di entradanan ku a wòrdu sigur raportá di Banko Sentral último añanan. Mi ta kere nos mester bai tira un bista riba diferente di aspektonan aki i once and for all no trese esaki den disputa i keda hasi distinshon den loke ta trata e paso ku AHATA a tuma aktualmente, keda distinguí, mi ta kere, e tópiko prinsipal di diskushon. I mi ta kere esei ta un di e mensahenan di ATA tambe, nos tin maneho di ATA, pero nos tin un disputa aktual ku ta e tópiko di all inclusive. Direktor di ATA ta mira ku na momento ku a skohe pa tuma tipo di desishon asina di parti di AHATA, no ta mira ku e organisashon ta hasiendo un distinshon entre e trabounan ku tin den ATA. Konforme desishon ku a wòrdu tumá na 2011, e hunta ta haye tambe ta aprobá diferente purchase orders a base anual. E kantidat i tur esakinan ta inkluí den nos rapòrt anual, pues nos ta raportá riba esaki i aktividatnan di hunta di supervishon. Pero mi ta kere bo bai kompará un hunta di supervishon, i e palabra kaba ta bisa hunta di supervishon, i aktividatnan i echo ku nan tin ku aprobá te hasta un kantidat di purchase orders, pasobra ta asina lei asina el a pasa, e ta un amienda di parlamento, ta asina nos tin ku traha kuné. Mi ta kere ta tipifiká e echo ku bo tin un hunta di supervishon ku ta pa averahe mas envolví i mas aktivo den maneho di ATA tambe. Pa ATV Kanal 5, ami ta Rebecca Santos de Nascimento. Loke direktor di ATA ke laga bon kla ta ku hunta di supervishon i kada miembro tambe ta responsabel pa aprobá presupuesto anual di ATA. Hunto, nan ta tuma e decision aki y para responsabel pa nan tambe.